ibung ipana cha kauraga cha amam chaminari do aduna nungsinabani hidanaraga potuna hekta bhari ma piraga aduna nungsinaba nate aina pirurani potto lay pubani khangde chako loiragadi adui keno mayam dodi kanada pui mabung mopasung da dum pudoini aduna isa isa na wakan khandabiba rakina pigera piroira phani amata pirasu ko adu harawara pura chapiba mama mabung mopasingna angamba kol leiba phanek leiba thaina ne khara phayeba hongbona ado hojine mamandi kalli ningba chu thongde po chu phajaba khawat mayam dane aina haijaga dogdi atai leite laiba ina khumbai si chap manai ko luxury tanaganu ai angam hapato pelu nungai ne phanan palu haiba wa haisina tanane imani kai mai ningai leiti khenai na ba mahung chadi kaudram ne chahi amani kaude dana ado handak se kauba sida mi phongki loi kaunari ba kumsidi oi mo thane dukhana dine leira piba leite chokbani kumsidi yadre are ba misu yawi leite misu yawi do khaga leiba lak khaga yola ganda anam sikim to mo ta sala thamaga leidim ni sakau isan bi sakau doine ama khatane chanpi maru ama tawdana washing machine chana pasa putho le bizengam jadre maru am phange bako adu magi happy ge enkhal onda te moi harakte aina sumagi happy bata mai makuto pat leba fi subda anu homoda walhore ada pulis piron subda kuto pat ba adu nungai tra happy ge taw khoi matam dadi angam ba dagi ibung pajingna angam bajing do happy haujikti sanabi haigadra kai haigadam no hojiki matam sidadi adu haptadi haibagi mongda hidana bagi kanong khagla ebako ado ID pam mabung mokpa oiba ani jigi marakta relation je lapnara kanina khalleba ai motati ko nusina bagi changjing saigi yamna hapning bado mana saigi ngamjadragadi kitang nungajidaba khawra idana dana mabung pa machi mana oibagi mari da kitang lapthokna ba ma aina mayam da haijaning badi leiba ichinau jing mabung mokpa ichinau oibagi mari relation chesana na bagi da makta angam ba ibung jing duna sina phare phanem to osu phim to hapado hara horno lobiyu hojiki chakau na bagi hidana base toksi haraga mayam dai ois thamjage